Cier tipis-tipis. Di kubu ngigel kejar enteng. Ini mesti jadi ji tuh, Bu. Aduh, iku raso. Ya paksa no dia ngigel. Padahal sing ngomong apa? Atuh, pas ngai-ngai, cik, dia. Boy, lucu, punya marah kedekin. Ini, Bu. Lah, kurang sensitif kamu. Bilang wai, praga ngama. Lindungin jangan. Praga masang bubu, gua mau kena bubur. Ini apa? Sekadar di rejang renteng, lu bejang-bejang pisah ranjang, udah saja. Kakak keke, kakak keke, udah saja tuh. Saya taruh dulu kok tuh. Jangan wai rejang renteng, wai rejang renteng. Engko kucing ke kedas kan celeng, awaknya tidak kucing. Engko apa kedas? Orang kan ini ya. Jam 6 kan subuh lah ya. Takon apa naik, coba ini. Nak ke salon mau bayar sudah lebih. Jam 10 pada teko lima bayas. Jadi ngono, jam 10 teko lima bayas, kucingnya gue, nih, pesanggul kembang kucing apa? Mau merah pipi, bungkutnya barak, saya terus tengkek, bu. Seneng pasang. Ah, kamu banyak kedek, gua kanggo. Yang penting ya kedek. Aku tuh kedek ngai-ngai. Sing luwung gitu. Menghina kan. Tuh, yo. Masanggul rumah kucing kamar. Itu tuh beli tuh si warna ada nak kemudian tambahin aja kucing itu lah. Ya kaplak gue ngatain kucing besar. Sakit nasib pokoknya. Aduh, bocah karo. Itu aja, itu aja. Awak-awak jadi jeneng. Tapi iya nih kubu. Iya cara dia nih kalau nak lu, Pak. Luwung nih, dadi. Cengkiang orang bisa. Ini dah. Main, ini ngomong lu. Aduh, ini ngomongnya ngomong. Oh, panahmu betendong, lain udah sekali mau ngapain. Jadi apa nih sekarang? Apa bagus? 160 ke pesawat ini baca betul baca sini. Bagas, bagus, bagas, bagus. Sini makin suncah ini apa katanya? Hidup, hidup, si sek, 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 aku. Aku kurang jadi orang. Dan siapa, Mas? Siapa, Mas? Swastiastu. Swastiastu. swasti rekom. Dija di pura. Swasti rekom, apa rekom, rekom tu? Awak jelas ngomong. Nah, nggih, tiang anak Jawa, mara melajah tiang basa Bali. Ampura banget, tiang mara melajah basa Bali nggih ledang. Bang tiang, tiang nunas. Oh ya. Mas apa ya? Mas Indo. Oh, nggih. Ampura niki, niki pun niki, anu niki, sama sayu niki. Ampura nggih. Dong orang ada nah, sayu masa. Jangan kamu, nah, wayang sing adu-adu tadi, ya. Ane adu-adu nanti tadi wayang. Nggih. Ampura nggih. Ya, mara melajah basa Bali niki. Ledang ring Ida Dané sareng sami, tiang ngayah mriki ring Pura Delem. Nggih. Delem, Pura Delem apa Pura? Pura Delem. Oh, nggih. Tiang Pura Delem. Ampura nggih, tiang mara-mara jumunin tiang. Nggih, ledangan. Lu tinggalin toli-toli anak muda-muda putih ini delem, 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 delem. Nggih, ampura nggih, para semeton sareng sami. Tiang mara melajah niki cek amik tiang busan sing sakit gedé senam basang tiang. Wah, oh, sing tadi memisu-memisu di sing, sing masalah gitu. Oke, oke, oke. Oke, oke. Ah, ngomong lah. Oke, lah, oke. Oke, lah, ya, rasakan terus terang, kan, ya. Jangan usah dulu, oh, ya, Ci, oke, lah. Ini jangan tuh, Ci, ngoyong di situ. Emang engken, engken hitung, Ci, engken. Jangan pakai sana ngejar, jalan-jalan. Tiang, Du. Masa? Ya, harus bahasa Jawa. Waduh, durung mriki, Du, Gung Trok. Nggih, tiang sareng Ratu biasa bahasa Jawa. Aduh, mulai, Du. Wariga, warigadian bangkrut. Ah! Sing wariga, warigadian bangkrut, iki maksud situ. Bonya. Kawa-kawa, Ci. Bonya ya gadian, ya. Ah. Di bangkrut, iya, toh. Gadian-gadian itu, dia tuh, pusing atau gitu. Oh, gitu ya, Pak? Oh. Oh, nggih. Maklum. Ya, cinta. Wariga, warigadian. Samsung. Ah, Samsung, Samsung. Sorry. Sungsang. Oh, Samsung. Sijak. Wah. Maaf ya, tiang mara melajah niki. Nggih, ampura nggih, Ida Dané sareng sami, tiang ampura ping banget. Tiang mara melajah wong Bali nggih, ledangan mangda Ida Dané sareng sami. Samsung. Sungsang, oh, Sungsang. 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 Gundulang. Ah! Gundulang. Duh, keras-keras main. Gundulang. Lang. Apa ya? Kuningan. Ah, Kuningan. Ah. Ben apa, Ben? Samsung. Ah. Sungsang. Gundulang, Kuningan. Ben. Oh, Langkir, Bujut. Ah. Yo. Oh, Bujut Medang Sio. Nggih, aduh, gedé-gedé. Duh, tiang ora melajah, ampura, tiang pau mawanin, tiang ngayah driki. Manten nggih, aduh, niki. Suksema nggih, wadi tiang ranggen nggih, ojak pesuncah sakit gedé sing lepasaken. Aduh, Betara. Mbok tiang ro sing dadi I Ketut Padmi. Ampura, Mbok. Tiang ayo kurang tiang sing bani ngebalih tiang. Terus terang Tiang gén, mbok kurenan tiang sing bani ngambalin tiang, mbok takut gén, mbok. Jani ngayah apa? Kéto bahasa. Ngayah, nah bangké-bangkéan kéto. Kéto orang tiang, tapi, mbok, di 3 hari, mbok. Ditu ji selaé ada bangké di arena. Sira meli maté ji selaé, ji selaé. Pak Pecalang, Pak Badeng ngadep ya. Pak Badeng ngadep mati-matian ji selaé ya. Makané tiang nika, mbok, ji selaé ngadep mati-matian, makané jani sing ada bangké. Oh, nak ada bangkén siap. Oh, masa bangkén siap, ada yang siap bangké-bangkén, makané sing ada nyanan. Ngayah di bangké-bangkéan, makané sanu cang keles ya ora. Ora ada aku cang aja ngaji, Ji. Sing Ji bisa. Nggih, tiang anu belajarnya aja gong terus nih orang-orang tiang nih. Ampura gong terus. Nggih, men, men. Cang saksi, Ji di Jawa di Jawa ngoyong aja. Ring Banyuwangi. Wih, Banyuwangi. Nggih. Joh, joh, di Bali, joh. Ya, joh. Dini, uli dini ada nang sekitar nang berapa kilo ya? Uli dini kuda penonton. Penonton kuda cicak. Kuda kilo, cuk, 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 nih, cuk. Ah, ampura ya, niki panitia. Nggih, ledang nggih. Aku do. Sakit gedé sama panitia, Mas. Aja bapak ini duit no, sing ngéngkén masalahnya. Baskara Dipati, ledang-ledang Gusti mangda matangi medal niki ring jagat Gusti. Duaning puniki jagat duéné sampun akéh dados banyaké pada grubug niki mangkin mangda dignis Gusti Patih. Prasida medal. Inggih, inggih, durus medal, Gusti. Ritatkala Ida manguwalang busana. Inggih. Sumber, sumber. Inggih. Yén kayun-kayunin Palungguh Gusti rinasa, tan turut surut kasuksetan ring Siwa Dwaran Palungguh Gusti. Wan jagat ram jagat rai. Aduh, Bapak. Oh, liak ireng kok iya. Déwa liak ireng, Déwa. Itu mijil saking utara. Oh, gitu, mijil saking kaja, saking utara, genah kaé. Yuk, ireng rupane. Iya, iya, teki ana liak mancawarna rupane. Oh, ada beli. Liak mancawarna beli dini beli. Ah, beli. Ring madya genahnya. Bedén dadi tongosnyane beli. Di tengah tongosnya. Begitu liak mancawarna polih wanura kawara nugraha ring Sang Hyang Siwa lan Betari Durga. Sing ada ja liak mancawarna polih dadi panugrahan ring Sang Hyang Siwa beli. Apan kita polih wanura nugraha ring Sang Hyang Siwa, betapa dening Betari Durga. Wenang kita anebah ring Betari Siwa lan Betari Durga. Duaning Gusti Patih suba ja uning king kawisésan aéné. Tidak, tidak. Paring kadatuan sira Walunada. Yén kasaktian aéné nak kejang ya kali Gusti Patih. Sisian sira Walunada, alinang prasman sira. Wih, Prabu, jadi sisian Walunadané mapésta mangké beli nyeh, nyeh cang oleh beli. Oh, awan minum. mangkin nyainé, ngurip kesaktian nyainé, dané ka Gusti Patih Baskara Mangkuna, sing ngurunang abad, ya. Sakéwala, yatna, yatna, Déwa Embung, Siwa Paramatma Déwa. Inggih, Baskara Mangkuna, dipraya mangutaken kawisésan. Dipraya kang payu sabda. Sakéwala tanaken, tanaken jani larang nyai. Nén ada Gusti Patih mipraya magunden dadi kawisésan nyai. Nggih, titiang. Beli. Nang beli natasang beli. Ah. Nah. Apa kéngkén ibu bangun apa? Ah, beli, Bu. Belah mana? Belah, belah, beli, belah, beli. Inggih, titiang, titiang, Gusti. Inggih, titiang, matur siap. Apan kabinawa yukti kuasa. Inggih. Inggih, inggih. Ada video langsung. Apa sandina? Ulung baru besok lah. Kasar, kasar, kasar. Wap, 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 terkejut. Bapak cinta, Nata, Mentari, Bapak. Baskara Maguna. Mangké enak sira, wantane sira, awan sare, walenan. Gusti Wirapati Jaya Kasih. Manusia. Wali. Padukan Hyang Siwa. Muncrat nita nila. Waluya. Sang Hyang Pasupati. Langsung akan punang Raja Busana. Buta Sweta aran sira. Adep sira Hyang Ibu Pertiwi. Adep sira Hyang Bapak. Kami jenaken. Angga tiga sakti. Patembahan sira. Dalam Buddha kala mancawarna. Yang Siwa Dewata. Waduh, senjata. Ingat syarat. Ajak ngadep di sana. Belum, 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 belum. Ini, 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 ini. Oke. Jangan, jangan, jangan. Mangkin sida pepareng sida pawaryan. Paduka manika nasib gedeng ayu. Atak sida, atak sida. Raga! Mati dén mabalik ring matakon. Kan kemudian sejati mula. Kénkén ya dumun. Tuh, ya. Iya, ini bisa kan? Jadi bukan dia, ini jadi orang. Sing siap magang, dia magang. Burung lah. Sing bang klét, bungkung besik, lantel bungkung ya. Mau itu terasa. Ini magang itu. Sing lain. Dulu-dulu sayang ya. Tahu. Mangkin yén dan kita tahu, berarti kita Itu tetap itu di samping itu, di luar itu biasa itu. Nih. Ini saya mau bahas ini. Pak, biar mau kori-kori, menurut ke sini bulat-bulat ya, Pak.